One minute please. One term. One term. Kasonga aende asiende. Mwisi aende asiende. Muwachi aende asiende. The Excellency, majina yangu naitwa Mheshimiwa Brian Nyamweya Gori, gose aka Salimache, korwa Nyaribari Chase. Omoisi naro ogokusairi chando okorama omochumbe Matiang'i na Taisaini. Igo tokomotebi one term. Tingochi gwancha Nyaribari, abaisi bache ororo, baruete Katari, bache korama Omwesimigwa Fred Matiang'i togokwana ekegusii. Abasae bonsi biasi babeka korwa ase yabete korwa Mlima Kenya, korwa igoro ogende mpaka Western, ogende Ukambani, igo bagoteba Omwesimigwa Fred Okengo Matiang'i. Bakemia uko etari korora, yatebire Fred Okengo Matiang'i. Abatari koigwa, batebire Fred Okengo Matiang'i. Alifa. Omwana ominto enyomba ore nembe. Omogwanyete biari bobe igo. Tiga nkororere iga, tiga nkororere iga omwesimiwa Alifa gegoika 2027. Ase ore nabe tama mapema. Mbobe ore. Abanto baito igo twasoka omwesimiwa Excellency Mheshimiwa Fred Matiang'i. Tulitoka kama sisi vijana kwenda kujitetea, tulipigwa marisasi, watu wengi wamekufa, wengine wameumia. Ukisimama au watu familia uangalia hao familia wote. Asante sana Mheshimiwa SG Bagaka. Asante sana. Gaki one minute, one minute.